kendimi tanıtarak başlayacağım. 네, 저는 지금 한국에서 애터미 사업하고 있는 샤론 로즈 마스터 준이라고 하고요. Ben Kore'de atom işini yürüten Sharon Rose Master'cıyım. 저는 지금 애터미 사업한 지 약 2년 됐고, 저는 원래는 그 한국에서 이제 큰 외국계 기업인 메르세데스 벤츠 코리아라는 데를 다니고 있었어요. Atom işine başlayalı yaklaşık 2 yıl kadar oluyor ve ben Kore'de çok büyük bir holding olan Mercedes-Benz'de çalışıyorum. 한국도 취업하기 어려운데 터키도 어렵잖아요. Türkiye'de dış yüzüne girmek çok zor, aynı şekilde Kore'de de çok zordu. 네, 한국도 너무 어려운데 저도 어렵게 취업을 했어요. Yani çok zor olmasına rağmen ben o işe girebildim. 회사에 들어갔는데 사실은 저도 이제 제가 벤츠를 타고 다닐 수 있을 거라고 생각을 했어요. Ama bir Mercedes'te çalıştığım için hani Mercedes alabileceğimi düşünüyordum. 근데 회사원의 그 라이프는 다 똑같잖아요. Ama size bildiğiniz gibi şirket hayatı hep aynı. 네, 굉장히 그 벤츠가 비싸고 그래가지고 당연히 못 사겠다는 걸 알겠더라고요. Çok pahalı, Mercedes çok pahalı bir araba ve hani herkes alamıyor. 네, 그래가지고 뭐 나는 어떻게 하면 이렇게 좋은 차를 타고 다닐 수 있을까 생각을 했는데요. O yüzden ne yaparım da böyle bir arabayı kullanabilirim diye düşünüyorum. 일단 회사 다니는 걸로는 답이 없더라고요. Ama burada şirkette çalışmak bunun cevabı değildi. 생각해보면 주변에서 회사 다녀가지고 부자가 됐다는 사람 그런 들어본 적 있나요? Çünkü çevremde şirkette çalıştığı için zengin olan birini görmedim. 네, 아무도 없잖아요. Yani hiç siz de görmemişsiniz. 심지어 저랑 같이 오랫동안 일했던 그런 그 벤츠에서 이제 오래되신 분들도 대부분 그 다 한국 자동차 현대 기아를 타고 다니는 거예요. Tam tersine uzun yıllar boyunca benimle aynı şirkette çalışmış olan kişiler bile benden daha önce girenler de tamam Mercedes'in tam aksine Hyundai Kore markasına biniyorlardı. 그래서 어떻게 하면 돈을 벌 수 있을까 진짜 많은 생각을 했어요. O yüzden ben ne yapmam lazım ki daha fazla para kazanayım diye düşündüm. 보통 보면은 이렇게 좋은 차를 타고 다니시는 분들은 대부분 사업을 하시더라고요. O yüzden hep böyle iyi arabalara binen kişileri gördüm. Bunların hepsi kendi işlerini yapıyorlardı. 근데 사업을 하려면은 돈이 있어야 되잖아요. Çünkü iş yapmak istiyorsam paramın olması gerekiyordu. 근데 전 돈도 없었어요. Ama benim param da yoktu. 그리고 사업을 했다가 망하면 리스크가 너무 크잖아요. Zaten bir iş kursam batarsam çok fazla riskli. 제 친구도 당시에 카페를 한번 오픈했다가 망했는데 Tam o sıra benim arkadaşım da bir kafe açtı ve battı. 근데 그 친구가 이제 돈을 많이 잃었어요. O bütün parasını oraya harcamıştı. 그 친구가 돈이 많았는데 카페가 그 무리하게 투자를 했다가 망해가지고 굉장히 많은 돈을 잃었어요. Çok fazla parasını oraya yatırmış olmasına rağmen kafesi battığı için tamamen parası kaldı. 그걸 보고 아 이게 무리하게 사업을 했다가는 사업도 망하고 정말 모든 걸 다 잃을 수 있겠구나라는 생각이 들더라고요. Kendimi zorlayarak bir iş kursam, para yatırsam da bir anda bu işlerin hepsi hani batarsa ben ortada kalacağım dedim. 그러면은 제가 이제 뭔가 공부를 잘해가지고 기술이 좋아서 의사가 된다거나 뭐 전문 직종에서 일하는 방법이 있는데 그건 불가능했어요. Ve böyle iş kurmaktan farklı bir yol ise bir şeyde uzman olmak, böyle doktor gibi bir şeyde uzmanlığım olması gerekiyordu ama benim için artık çok geçti. 그리고 심지어 회사에는 계속해서 저보다 뛰어난 사람들이 들어오는 거예요. Asıl sorun ise şirkete hep sürekli olarak benden çok daha yetenekli insanlar gelip gidiyordu. 저는 이제 영어랑 한국어랑 뭐 이런 거밖에 못하는데 그 다른 친구들은 뭐 독일어도 하고 뭐 프랑스어도 하고 이런 친구들이 계속 들어오는 거예요. Ben sadece İngilizce ve Korece biliyorum ama sürekli olarak şirket Almanca'yı da bilen, yanında Çince bilen sürekli birileri geliyordu. 그러니까 점점 저보다 그 잘하는 친구들이 들어오니까 그런 생각이 들더라고요. 내가 이 회사를 오래 다닐 수 있을까? Bu yüzden sürekli olarak benden daha yetenekli kişileri işe aldıkları için hep böyle düşünüyordum. Acaba ben ne zamana kadar bu şirkette kalabileceğim? 새로운 친구들이 저보다 그 위에 직급에 올라가는 속도가 더 빠른 거죠. Çünkü yetenekli kişiler olduğu için benden hep böyle terfi atlamaları benden çok daha kolaydı. 결국에는 나도 나이가 들고 하면은 나중에 회사에서 나갈 텐데 그럼 나중에 진짜 뭘 해야 될까라는 생각이 들더라고요. Bunlar olmasa bile bir gün yaşım gelince şirketten ayrılmak zorunda kalacağım. O zaman ne yapacağım dedim. 그래서 뭐 어떻게든 돈을 벌어야 되니까 어떻게 하면 돈을 벌 수 있을까 찾아보다가 비트코인을 했어요. O zaman da ne olursa olsun para kazanmam gerekiyor dediğim için Bitcoin yaptım. 네, 터키도 많이 하잖아요. Türkler de çok fazla Bitcoin yapıyor. 네, 근데 비트코인 했다가 잘 안 됐어요 또. Yani Bitcoin yaptım ama iyi olmadı. 네, 돈도 많이 잃고 회사에서 계속 그거 보느라 신경 쓰더라고요. Böyle çok fazla hani para koyup kaybedilebiliyor ve sürekli olarak ona odaklanman gerekiyor. 그걸 계속 보고 있으니까 업무도 잘 안 되더라고요. Ona odaklandığım için şirkette işlerim de iyi gitmiyordu. 네, 그래서 아 진짜 그냥 고민이 되게 많았었어요. Bu yüzden çok fazla endişeliydim. 근데 그 당시 저희 아버지가 애터미 사업이라는 거를 이제 하고 있었는데 이제 로얄 마스터라는 직급에 올라가면서 유럽으로 여행을 같이 가세요. Tam babam da o sırada atım işini yaptığı için Royal Master denen bir seviyeye geldi. O seviyede sizi Avrupa'ya yat tatiline götürüyorlardı. 근데 이제 사실 한국에서 유럽으로 여행 가는 게 굉장히 비싸요. O
zamanlarda Kore'den Avrupa'ya tatile gitmek çok pahalıydı. 터키에서도 한국으로 놀러 오는 거 비싸잖아요. Aynı böyle Türkiye'den Kore'ye gitmek gibi. 그래서 당연히 공짜라니까 놀러 갔죠. Hani bedava olduğu için tabii ki gittim. 저랑 제 동생이랑 제 와이프랑 놀러 갔어요. Babam, kardeşim, karım ve ben birlikte gittik. 근데 갔는데 거기에 많은 그 로얄 마스터들 애터미를 하시는 분들이 다 오셨는데 그분들의 자식들이 다 애터미를 하는 거예요. Oraya gittiğimde babam gibi aynı seviyede Royal Master olan kişiler gelmişlerdi ve onların hepsi oğulları kızlarıyla birliktelerdi. Onların hepsi atom işini yapıyorlardı. 근데 저는 사실 애터미에 대해서 전혀 관심이 없었어요. Ama benim o zaman atomiye karşı hiç bilgim yoktu. 왜냐면 네트워크 마케팅 사업. Çünkü bir network işiydi. 근데 자식들한테 다 시키는 걸 보고 신기했어요. Ama neden çocuklarına böyle öneriyorlar diye önerdiklerini gördüğümde neden diye merak ettim. 왜냐면 사실 자식들한테는 좋은 것만 먹여주고 싶고 입혀주고 싶은 게 부모님 마음이잖아요. Çünkü çocuklarına hep böyle iyi şeyleri öğretmek, onlara iyi şeyleri bırakmak hani insan, anne babanın yüreği öyle. 근데 네트워크 마케팅 사업을 시킨다는 게 이해가 안 갔어요. Ama neden çocuklarla network işini öğrettiklerini hiçbir zaman anlamadım. 전 네트워크 마케팅 사업을 너무 싫어했던 사람이었거든요. Çünkü ben network işine gerçekten nefret eden biriydim. 사실 저희 집은 저희 아버지가 다른 네트워크 마케팅 아메이나 뭐 다른 걸 했다가 망했어요. Çünkü bizim evimizde babam hep böyle Elmey veya diğer network şirketlerini yaparken hepsine batmıştı. 근데 그것도 망하고 다른 사업도 했는데 또 그것도 망했어요. Sadece network işi değil, diğer işleri de yaparken hepsinde batmıştı. 그래서 굉장히 어렸을 때 가난했어요. O yüzden biz çocukken çok fakirdik. 그래서 사실 아버지가 뭐 이렇게 네트워크 마케팅 사업 해가지고 망했다는 그 사실이 자꾸 생각나가지고 그냥 네트워크 마케팅이 싫었어요. O yüzden babam sürekli böyle network işi yaptığını, bir iş yaparak battığını düşündükçe bu işten de nefret ettim. 근데 아버지가 애터미로 성공을 하신 거예요. Ama babam atomide başarılı olmuştu. 그래서 궁금했어요. O yüzden merak ettim. 왜냐면은 자식들한테 시키는 거 보니까 애터미는 좀 다르겠구나라는 생각을 했어요. Çünkü çocuklarına öğrettiklerine göre demek ki atom biraz farklı dedim. 그래서 한국에 와가지고 열심히 알아봤어요. O yüzden Kore'ye döndükten sonra da iyi bir şekilde araştırdım. 근데 사실 한국에 와가지고도 좀 알아보다가 말았어요. Ama atomi Kore'ye gidip araştırdıktan sonra da yine çok fazla şaşırdım. 근데 코로나가 터진 거예요. Tam o sırada da korona çıktı. 아무도 코로나를 예측하지 못했잖아요. Hiçbirimiz koronayı tahmin edemezdik. 저도 코로나가 터지고 집에서만 일을 했어요. Yani korona çıktığı için ben de sadece evde çalışıyordum. 이제까지는 계속 회사에 가서 일을 했는데 갑자기 코로나가 터지고 집에서만 일을 하는 갑자기 그런 시대가 열린 거예요. Sürekli olarak şirkette çalışıp sabahlarken bir anda korona çıktığı için evde çalışmak çok farklı bir zaman olduğunu düşündüm. 그래서 집에서 사실 재택근무하면서 시간이 되게 많았어요. Evde de bu işi yapsam da çok fazla zaman kalıyordu. 그래서 애터미에 대해서 좀 알아봤어요. O zaman ben de atomiyi araştırmaya başladım. 제가 이렇게 이제 한국어로 쓸 건데 이제 하티제가 터키어로 얘기할 거예요. Korece yazacak da. 뭐가 다른지 제가 말씀드릴게요. İlk olarak nelerin farklı olduğunu söyleyeceğim. 일단 첫 번째는 뭐냐면은 애터미는 비용이 없어요. İlk olarak atomide herhangi bir harcamanız yok. 가입비, 월간 유지비 그리고 이 사업을 하는 진입비가 없어요. Üyelik ücreti her ay harcamanız gereken bir kota veya bu işi iş olarak yapmak istediğinizde size ödedilen bir para var. 다행인 거는 저는 사실 애터미가 처음이라서 당연히 비용이 다른 것도 없을 거라고 생각을 했는데 다른 네트워크 마케팅은 비용이 있더라고요. İlk network deneyimim olduğu için atomide bu yoksa demek hiçbir network'te yok diye düşünüyorum bu harcamalar ama öğrendiğim yerlerinde hep varmış. 다른 네트워크 마케팅 사업을 하려면 돈을 내야 돼요. Diğer network işlerinde bu işi yapmak istiyorsanız para vermeniz gerekiyor. 근데 애터미는 이 사업을 하는데 비용이 전혀 들어가지 않아요. Ama atom işini yapmaya kalktığınızda hiçbir harcama yapmıyorsunuz. 그러니까 내가 이 사업을 그냥 쉽게 부업으로도 할 수 있는 거고 이게 돈이 되면 전업으로도 할 수 있는 거예요. Bu da sizin atom işini böyle ek iş olarak da yapmanızı kolaylaştırıyor ve istediğiniz zaman yapmaya başlamanız size kalmış. 사실 한국도 그렇고 터키도 그렇고 한 가지 직업으로는 사는 게 어려워요. Çünkü şu an Kore'de öyle, Türkiye'de de öyle sadece bir meslekte yaşamak çok zor. 너무 많은 것들이 비싸지고 있고 정말 우리는 자식들을 부양하기에는 좀 너무 힘든 삶을 살고 있어요. Çünkü çok fazla şey gitgide pahalılaşıyor ve ailesine çocuklarına bakması gereken insanlar var. 한국에서도 뭐 투잡, 쓰리잡 이렇게 하시는 분들 많아요. Kore'de de şu an 2-3 işi birden yapan kişiler var. 다들 뭐 그렇게 하는 이유가 그거죠. 가족들 위해서. Onların hepsini yapmasının sebebisi aileleri için. 그러니까 애터미도 이렇게 사이드잡으로 할 수 있는 게 일단 비용이 안 들어가기 때문에 부담이 없는 거예요. Bu yüzden atomiyi de ek iş olarak yapabilirsiniz çünkü hiçbir harcama yapmadığınız için size sıkıntılar vermeyecek. 두 번째는 뭐냐면요.
İkinci olayda 글로벌 비즈니스. global işin mümkün olması. 이게 뭐냐면요. 지금 제가 한국인이잖아요. Bu ne diye sorarsanız mesela ben şu an Koreliyim. 근데 여기 지금 튀르키예 분도 있고 어떻게 보면 인도 분도 계신 거잖아요. Mesela burada Türkler de var, Hindistanlı kişiler de var. 이분들이 제 아래에서 애터미 가입을 하고 물건을 구매하시고 사업을 하시면은 다 저한테 그게 포인트로 들어와가지고 제가 그게 이제 나중에 돈으로 받는 거예요. Yani şu an üye olup alışveriş yaparsanız sizin yaptığınız alışverişlerin puanı %100 olarak onaylanarak bana kadar geliyor. 근데 중요한 거는 여러분 아래에도 다른 그 나라의 애터미가 오픈한 나라의 국가의 분들이 계속 들어올 수 있다는 거예요. Burada önemli olan şey ise ve sizin altınızda da diğer ülkelerden atomun açık olduğu ülkelerdeki insanların rahatça girip üye olabilmesi. 한국 아래 터키 오고, 터키 아래 한국 오고, 한국 아래 인도 오고, 인도 아래 영국 오고. Böyle Kore'nin altına Türk gelip Türk'ün altına Alman, Alman'ın altına Hindistan, yine Türk, yine Kore, yani sürekli olarak bu akış olabilir. 애터미가 오픈한 국가 전 세계 24개 국가 저희 지금 오픈했는데요. Şu an 그 국가의 멤버들이 다 여러분 아래로 들어올 수 있다는 거예요. Şu an 24 ülkede açık atomi, bu ülkeler bulunan tüm kişiler sizin altınıza üye olarak gelebilir. 근데 중요한 건 비용이 안 들면서 사업도 할 수 있고 물건 구매할 수 있다는 거예요. Buna rağmen de herhangi bir ücret ödemeden veya her ay sizi hiçbir şeye sıkıştırmadan yapabileceğiniz bir iş. 저는 사실 이것 때문에 애터미를 시작한 게 제일 컸어요. Bu yüzden benim bunu düşünerek başlama sebebim en büyüğünden biriydi. 분명히 한국은 경제가 만약에 안 좋더라도 글로벌 비즈니스가 가능하다면 da른 나라에서 애터미를 제품을 소비할 사람이 있다면은 분명히 애터미는 계속 생산하겠구나라는 생각이 들더라고요. Mesela bir gün Kore'nin ekonomisi çok kötü olsa da ben diğer ekonomileri kullanarak para kazanabilirim diye düşündüğümde bu etkimin çok büyük olduğunu gördüm. 그리고 이제 여기 계신 분도 그렇지만 글로벌 회사에서 일을 하면은 아무래도 그 다른 나라에 그 아는 네트워크가 굉장히 많잖아요. Mesela şu an siz de bu işi yaparsanız diğer mesela ülkelerden tanıdığınız çok fazla kişi olduğundan dolayı global bir işe başlamış olacağız. 저도 독일 회사에서 일을 하니까 독일 분들이랑 맨날 연락을 하다 보니까 나중에 이분들을 가입시키면 되겠다. 이분들로 해서 내 그 네트워크를 그룹을 만들면 되겠다는 생각이 들더라고요. Ben de bir Alman şirketinde çalıştığım için şimdi onlar Almanya'da açılınca ben bunları demek üye yapabilirim. Üye yapınca da benim global grubum daha da büyüyecek. 애터미는 이 아이디 하나로 전 세계 어디든지 가입을 이제 사람들이 아래에 들어올 수 있거든요. Çünkü Atomi'de tek ID'ye sahipseniz diğer ülkelerde, Atomi'nin açık olduğu tüm ülkelerde bu işi rahatlıkla yapabilirsiniz. 근데 다른 네트워크 마케팅이 안 돼요. Ama diğer network işlerinde bunu yapamazsınız. 뭐 예를 들어서 이제 많이 하는 게 아메이. Mesela Envei şirketi. 예를 들어서 아메이를 하고 싶다는 사람이 독일에서 나왔어요. Mesela bir kişi Envei yapmak istiyor ve Almanya'da yaşıyor. 그러면 여러분은요 터키 아이디도 하나 키워야 되고 독일 아이디도 하나 키워야 돼요. O da sizin Türkiye'deki ID'nizi büyütmeniz ve aynı zamanda Almanya'da bir ID oluşturup onu büyütmeniz gerekiyor. 근데 여러분은 터키에서 시작한 아이디 하나로 전 세계 애터미 오픈한 국가 어디든지 하나의 아이디로 다 관리를 할 수 있는 거예요. Ama Atomi'de sadece Türkiye'de olan ID'niz bir tane ID'de tüm ülkelerde rahatlıkla iş yapabilirsiniz. Tek ID'yle. 네, 세 번째는 뭐냐면 무한 단계 그리고 누적이. Üçüncü olarak da sonsuz seviye, sonsuz gelişim. 이게 뭐냐면요 무한 단계는 여기서 사실 저를 직접적으로 아시는 분들은 많이 없잖아요. Sonsuz seviye ne derseniz mesela şu an benim bizzat olarak tanıdığım çok burada herkes yok, yani çok fazla kişi yok. 네, 저는 사실 저도 여기서 이제 저도 직접적으로 아시는 분은 없는데 예를 들어서 지금 오늘 새로 오신 이 인도 분이 Mesela burada ben bizzat tanıdığım çok fazla kişi olmamasına rağmen sizi tanıyor. Mesela siz. 이 인도 분이 예를 들어서 아래 파트너분들을 만들어가지고 뭐 파트너 만들어가지고 뭐 소비자도 만들었어요. 그분들이 물건을 샀어요. 그러면은 그분들의 매출이 다 저한테도 100% 인정이 돼요. Mesela ben sadece sizi tanıyorum ve siz grubunuzu büyütüp üyeler yaptığınızda, işi yaptığınızda sizin altında bulunan herkesin alışverişi %100 olarak bana gelecek. 근데 이게 100%다 누적돼요. Ve bu PB'lerin %100'ücüne aktarılacak. 이게 뭐냐면은 다른 네트워크는요. 저는 제가 만약에 이 인도 분을 직접적으로 알면은 이분만 100%로 인정해요. 대신 이분 데리고 오시는 분들이 매출을 치면 50% 인정을 해드릴게요. 이런 식으로 점점 내려가면 내려갈수록 원래는 퍼센테이지가 낮아져요. 다른 네트워크 마케팅은. Diğer network işlerinde mesela siz direkt tanıyor. O zaman sizin yaptığınız alışverişin PB'sinin yani puanının %100'ücüne aktarılıyor ama sizin getirdiğiniz tanıdığınız bir kişininki cuna %50. Sonra onun getirdiği %30 böyle azalarak aktarılıyor. 네,
네, 근데 애터미는 모든 걸 다 100%로 인정을 해주는 거예요. Ama Atomi'de ne kadar aşağılardan, ne kadar kim tanıdığı olursa olsun hepsinin %100 bilgisi geliyor. 그래서 애터미는 사실은 이게 바이너리 시스템이에요. Ve Atomi ikili sistem. 이게 자기 왼쪽과 오른쪽 그룹을 키우는 게임이에요. Yani bu sizin sağınızı ve solunuzu büyütmeniz gereken bir oyun. 바이너리인데 다른 네트워크는요. 이게 많으면 6줄도 있어요. Bizde sadece 2 tane kod var, binary sistem ama diğer network şirketlerinde 6 tane, 5 tane, en fazla 6 tane. 근데 애터미는 쉽게 바이너리인데요. Bu çok kolay bir sistem aslında binary sistem. 내가 많은 사람을 알 필요가 절대 없어요. Bu da sizin çok fazla kişiyi tanımanıza gerek olmadığı anlamına geliyor. 딱 2명만 알아도 돼요. Sadece 2 kişiyi tanımanız yeterli. 왜냐면은 이 무한 단계 덕분에 애터미는 이 2명만 알아도 된다는 거예요. Çünkü bu sonsuz seviye sayesinde sadece 2 kişiyi tanımanızı mümkün, tanımanızla iş yapmayı mümkün kılıyor Atomi. 네, 이 인도분이 A라고 생각을 할게요. Mesela sizi aile olarak düşünelim. 전 이분만 알아요, 만약에. Çünkü o sadece sizi tanıyor diyelim için. 네, 저는 이분만 계속 관리를 했어요. Mesela sürekli olarak ben sizi yönettim. 근데 이분이 열심히 하세요. Ve siz de çok sıkı çalışıyorsunuz. 근데 이분이 계속 사람들을 데리고 올 거 아니에요, 또? Ama siz de bu sefer sıkı çalıştığınız için sürekli olarak insanları getiriyorsunuz. 이렇게 데리고 오는 거에 대해서 애터미는 다 100%로 저까지 포인트를 100%로 해준다는 거예요. Bu da sizin getirdiğiniz kişilerin alışverişlerinin %100'ünün cuna aktarılmasını sağlıyor. 네, 심지어요, 애터미는 뭐냐면요. 내가 있으면은 내 위에 스폰서가 있을 거 아니에요. Mesela burada tam tersinde mesela Cun varsa Cun'un da bir sponsoru var. 그래서 저를 가입시킨 누군가 스폰서는 또 있겠죠. Sizi kaydeden kişi sizin sponsorunuz. 근데 중요한 건 스폰서도 어차피 성공하려면요. 왼쪽과 오른쪽 그룹을 키우는 게임이기 때문에 나를 키워야 돼요. Burada önemli olan şey sponsor da sonuçta bu işi yaptığından dolayı o da sağını solunu büyütecek. Sağını solunu büyüttüğünde zaten siz onun bir dalında yer alıyorsunuz. 결국에는 스폰서도 사업을 하는 사람이라면은 가입을 내 아래로 시켜줘요. Ve burada zaten sponsor da bu işi yapan kişi olduğu için o da yeni bir üye gördüğünde tabii ki sizin altınıza yönetiyor. 결국에는 이 사람이 스폰서가 가입시켜준 사람이라도 이 사람의 매출이 나한테 다 100%로 누적이 되는 거죠. Yani bu kişiyi sponsor kayıp üye yaptırsa bile bu kişinin yine alışverişleri kimine kadar %100 arttırılıyor. 네, 그래서 이 무한 단계 덕분에 애터미는 내가 네트워크 마케팅이 처음인데 아는 사람이 많이 없어 이런 분들도 충분히 성공할 수 있다는 O 거예요. yüzden bu sonsuz seviye sayesinde işte atom diyorum. Network kişi benim ilk deneyimim, hiç deneyimim olmadı diyen kişiler bile bununla başarılı olabilirler bu sistemde. 네, 그리고 무한 누적이 있는데요. Ve sonsuz gelişim. 이거 뭐냐면요. 애터미는 내가 수당을 받을 수 있을 때까지 포인트가 안 사져요. Bu da Atomi'de sizin puana, komisyon alabilmeniz için, komisyon alana kadar puanınız hiçbir şekilde silinmiyor. 애터미는 물건을 살 때 포인트를 줘요. Atomi'de size alışveriş, yani ürünü aldığınızda size puan geliyor. 한번 예를 한번 들어볼게요. Bir tane örnek vereceğim. 뭘 그러니까 칫솔 하나 해볼까? 이브닝 케어 세트 할까? 이브닝 케어 세트라는 게 있어요. 아까 보셨나요? 아까 제품들? Evining care seti var mesela şurada. 이게 이브닝 케어 세트인데요. 이게 340불이란가? 400일인가? Bu. 이게 얼마예요? 424 lira. 428이라. 자, A가 424리라짜리 이브닝 케어 세트를 샀다고 생각을 할게요. 이게 포인트가 17,500인가요? 네. Mesela A kişisinin bu evining care setini 424 liraya aldığını düşünün. Bunun ürünün puanı 17.500. 네, 그러면요. 이 A가 산 거에 대해서 B는 왼쪽 그룹에 이 포인트가 쌓이는 거예요. Bu kişi bunu aldığı için benim de sol kolumda böyle ekrana baktığımız sağ sol kolumda bu TV onaylanıyor. 네, 근데 이 C도요. 이걸 샀어요 또. Ama bu C olan C kişisi de gelip o ürünü aldı. 그러면요. C가 산 거에 대해서는 A도 오른쪽 그룹에 포인트가 쌓이는 거고 N도 왼쪽 그룹에 포인트가 쌓이는 거죠. Bu kişi bu ürünü aldığı için bu kişi A kişisi sağ tarafında 17.500 aldı. Bu kişiye A kişisine de A kişisinin sağ kolunda da bu puan gelmiş oluyor. Ama bu puan böyle 17.500, 17.500 diye bu kişinin solunda da yer almış. 네, 근데 이 애터미에서 수당을 받는 기준이 있는데요. 네, 이게 30만 포인트예요. Atomi'de de sizin komisyon almanız gereken standart 300.000 PB. 이게 왼쪽 그룹과 오른쪽 그룹이 30만 포인트가 될 때 500리라가 이제 생기는 거예요. Bu da sizin sağ kolunuz 300.000 PB, sol kolunuz 300.000 PB olduğunda size 500 lira veriyor. 네, 근데 중요한 거는
이 무한누적이 뭐냐면요. 이 포인트가 사실은 왼쪽과 오른쪽에 이렇게 동일하게 다 생기면 좋겠는데 A라는 사람이 너무 잘하면 이쪽에 포인트가 엄청나게 크게 뜰 수 있는 거죠. Yani tabii ki burada önemli olan şey ise bu dediğimiz sonsuz gelişim. Bu 300 bölü PV tabii ki ikisi eş zamanlı olarak gitse yani ikisi 300 olduğunda. Bu taraf 300 oldu, sonra bu taraf 300 oldu, 500 değil. İkisi artık 300 olduğunda ikisi sıfırlanıp 500 oluyor. Bunu mesela A kişisi çok çalışıyor, bu 300 çok çabuk oluyor ama B kişisi daha yavaş. O yüzden olmuyor diyelim. Merhaba. Merhaba. hoş geldiniz. Hoş bulduk. 네. 근데 왼쪽에 포인트가 아무리 많이 쌓여도 오른쪽에 안 쌓이면은 돈을 못 받는 건데 원래는 다른 비즈니스 같은 경우에는 달이 지나가면은 다음 달이 지나가면은 이 포인트가 다 없어져요. O yüzden hani A'nın altında çok alışveriş olduğu için 300 bin çabucak oluyor ama B'nin altında daha o kadar hızlı ilerlemiyor. Ama burada da sizin komisyon alabilmeniz için ikisinin de 300 olması lazım. Normalde diğer network şirketlerinde bu taraf 300 oldu ya ayın sonunda bu puanların hepsi siliniyor. 그러면은 결국에는 다음 달에 포인트가 없어지니까 내가 이번 달 말에 막 물건을 사는 거예요. 여기 포인트 맞춰가지고 수당을 받으려고. Ama o kişi diğer network işlerinde burası 300 olmuş. Hani burasında çabalarsa komisyon alabilirim diyerek puanı silinmesin ayın sonunda diyerek buraya da para harcıyor durduk yere. 근데 애터미는 무한누적이라는 게 있기 때문에 이게 뭐냐면은 수당을 받을 수 있을 때까지 이게 안 없어진다는 거예요. Ama Atomi'de siz bu komisyon alana kadar bu puanlar yok olmuyor. 그렇기 때문에 다른 네트워크 마케팅 같이 이렇게 막 그 포인트를 맞추려고 물건을 막 사재기 한다거나 그런 일이 없는 거죠. O yüzden diğer network işleri gibi işte komisyon alabilmek için hemen böyle bir durduk yere kendinize harcama çıkarmak gibi bir sorun da yok. 네, 네 번째는 뭐냐면요, 상한선이에요. Dördüncü ise gelir sınırı. 이게 뭐냐면요, 되게 중요한 건데요. Bu çok önemli bir madde. 다른 네트워크 마케팅은 일이 시작한 사람이 돈을 더 많이 벌어가는 구조예요. Diğer network işlerinde ilk başlayan kişi her zaman çok daha fazla parayı kazanır. 근데 애터미는요, 나중에 시작해도 상관없는 게 상한선이 있기 때문이에요. Çünkü Atomi'de böyle bir şey yok. Bunun olmamasının sebebi ise bu gelir sınırı. 그 벌 수 있는 돈의 상한선이 있어요. Çünkü kazanabileceğiniz paranın bir sınırı var. 그렇기 때문에 애터미는 지금 시작해도 충분히 가능성이 있다는 거죠. O yüzden Atomi'de şu an başlasanız bile yine aynısınız. 저희 아버지도 상한선이 됐어요. Şu an babam da o sınıra ulaştı. 저도 상한선이 되려고 지금 일을 하는 거예요. Ben de bu sınıra ulaşmak için çalışıyorum. 저와 저희 아버지가 버는 돈이 얼마냐면요. Yani ben de babamın kazandığı para. 저번에 여기서 잘못 말했었는데 Geçen buradayken yanlış söylemiş. 7만 달러를 한 달에 벌어요. Bir ayda 70 bin dolar kazanıyor. 엄청 큰 돈이잖아요. Büyük bir para. 네. 저희는 상한선이 다 닿았기 때문에 이 돈을 벌 수 있는 거예요. 저희 아버지 같은 경우에는. Babam artık bu sınıra ulaştığı için bu parayı her zaman kazanıyor. 물론 이 버는 돈 중에서 저는 한 5천 달러 정도 되는 것 같아요. Burada babamın kazandığı parasıyla hani benim kazandığım parayı topladım diyor. Onunki de 5 bin kadarmış. Babasınınkini yazmış. 근데 대단해 보이려고 이렇게 같이 합쳐가지고 이렇게 얘기하는 거예요. Böyle havalı dursun diye ikisini birleştirdim. 네. 일단은 상한선이 없으면은 나중에 시작해도 가능성이 없어요. Bu eğer bu gelir sınırı olmazsa daha sonra başladığınızda başarılı olamazsınız. 솔직히 말해서 제가 아까 말했잖아요. 가족들을 왜 시키지? 이 네트워크 마케팅을 왜 시킬까라는 생각을 했다고 했잖아요. 아들들한테. Biraz önce söylediğim gibi neden çocuklarına işte network işini öğrettiklerini demiştim ya. 상한선이 있기 때문에 지금 시작해도 충분히 가능성이 있기 때문에 자식들이 시켰던 거예요. Yani gelir sınırı olduğu için şu an bile başlasalar şanslar olduğundan, ihtimalleri yüksek olduğundan dolayı öğretmişler diye düşünüyorum artık. 네, 다섯 번째는 뭐냐면 3대 상속이에요. Beşinci madde ise üç kuşak aktarım. 이게 뭐냐면요, 우리 이 애터미는요 아이디를 자식이랑 내 손자까지 상속해줄 수 있어요. Bu ne demek diye sorarsanız Atomi ailenizi sizin kendi çocuğunuz ve torununuza miras olarak bırakabilirsiniz. 여러분 회사 다녀가지고 회사에서 나중에 나간다 그러면은 너 잘 나갔어 하면서 이제 돈을 막 주나요? 잘 İşte 나갔어. şirkette çalışıyorsunuz, o şirketten ayrıldıktan sonra sen çok iyiydin deyip hala size para ödüyorlar mı? 그렇지 않잖아요. Böyle yapmazlar. 그냥 나가면 끝이잖아요. Siz çıktığınız anda son. 근데 애터미는요 내가 어느 정도 물론 처음에 가입했다고 해가지고 애터미에서 돈을 주는 건 아니에요. Atomi'den sizi para veriyor ama bu hemen üye oldum hemen bırakayım gibi değil. 내가 애터미에서 내가 이 제품을 쓰는 소비자와 나같이 이렇게 일하는 파트너 이런 그룹을 어느 정도 형성을 해놓고 Atomi'de bu ürünleri kullanan tüketiciler ve sizin gibi bu işi yapan partnerlerinizi belirli bir seviyeye getirdikten sonra 내가 이 일을 그만두면은 전 돈을 받아요. o işi bıraksanız da siz hala para kazanıyorsunuz. 오히려 돈을 더 계속 받겠죠. 왜냐면은
저같이 일하는 사람들이 아래에 많기 때문에 저는 계속 그룹이 커지겠죠. Tam tersine çok daha fazla para kazanabiliyorsunuz. Çünkü sizin altında sizin gibi sıkı çalışan yeni kişiler sürekli ortaya çıkıyor. 근데 심지어 내 아이디를 내 자식과 내 손자까지 줄 수 있다는 거예요. Ve bu da sizin kullandığınız bu ID'yi sizin torununuza ve çocuğunuza böyle yani miras olarak bırakabilirsiniz. 내가 벌던 수입을 내 자식들한테 줄 수 있다는 게 얼마나 대단한 일인지 아시죠? Yani kazandığınız tüm parayı siz olmasanız da çocuklarına veren bir şirketin ne kadar hani mükemmel olduğunu anlamanız gerekiyor. 저도 저희 아버지 아이디를 받을 수 있어요. Ben de şu an babamın ID'sini alabilirim. 저도 이제 걱정이 없는 거죠. 제 손자도. Benim şu an bu yüzden hiçbir endişem yok. Benim çocuğumun da yok. 사실 우리가 이 현대 사회를 살면서 예측할 수 없는 일들이 너무 많이 일어나잖아요. Çünkü biz normal insanlar olduğumuz için hiçbir zaman böyle geleceği tahmin edemeyiz. 뭐 아까도 얘기했던 것처럼 코로나를 아무도 예상하지 못했고, Hiç kimse koronayı da tahmin edemezdi. 그리고 우크라이나랑 러시아랑 전쟁할 거라고 아무도 예상 못했고, Kimse Ukrayna ile Rusya arasındaki savaşı da tahmin edemezdi. 앞으로도 사실 코로나 같은 병이 안 올 거라는 보장이 있을까요? İleride de korona gibi bir virüsün çıkacağının garantisi var mı çıkmayacak? 저는 분명히 코로나 같은 병이 또 올 거라고 생각을 해요. Bu yüzden yani bilim adamları da korona gibi bir şey tekrar geleceğini söylüyor. 그리고 전쟁 같은 것도 또 일어나겠죠 분명히. Tabii ki savaş gibi şeyler de sürekli çıkacaktır. 그리고 당장에 저도 내일이라도 교통사고가 나서 죽을 수도 있는 거예요. Bunlar olmasa bile yarın bir gün trafik kazası geçirip ölebilirim. 이거는 모든 거는 신만이 알 수 있는 일이잖아요. Bunların hepsi hani bizim kontrol edemeyeceğimiz şeyler. 인간은 모르는 거잖아요. İnsan olduğunu bilemez. 그래서 내가 만약에 정말 내일이라도 교통사고로 죽게 된다면 내 남은 아들, 딸들은 어떻게 해요? Yani yarın bir trafik kazası geçirsem ve ölsem benim kalan çoluğum ne yapacak? Çocuk. 너무 힘든 삶을 살 거 아니에요. Çok zorlu bir hayat yaşayacaklar. 근데 내가 만약에 애터미를 했더라면은 내 아이들을 줄 수 있다면은 이거야말로 미래를 위한 보험 아닐까요? Bu yüzden ama şu an atomu yapıyorum ve bu olay olduğunda onlara ID'mi verebilirsem bu onların bir sigortası olacak. 그래서 사실은 한국에서는 굉장히 많은 분들이 이 3대 상속 때문에 애터미 일을 많이 하시고 계시고요. Yani Kore'de de çok fazla kişi bu madde 3 kuşak aktarımı yüzünden atom işini çok fazla yapıyor. 공무원에서 은퇴하신 분들도 이 3대 상속 때문에 하시는 거예요. 나이 드셨는데 왜 이렇게 돈 벌려고 열심히 하세요 하는데 이유가 다 자기 손자들 들으려고 이제 하시는 거죠. Memur olup emekli olmuş kişiler bile artık bu işi yapıyor. Neden yapıyorsunuz dediğimizde de hep bunu söylüyorlar. Çocuklarına bunu bırakabilmek için. 네. 여섯 번째는 뭐냐면요. 이게 모든 게 100% 한국 제품이에요. Altıncı madde ise bu ürünlerin tamamen %100 Kore malı olması. 애터미는 제조사가 한국풀마라는 회사에서 화장품을 만들어요. Atom'un ürünleri Kolmar Korea denen bir üretici firmadan geliyor. 이 폴마라는 회사에 대해서 잘 모르시는 분들도 있을 것 같아서 설명을 드리는데요. Kolmar firmasının nasıl bir firma olduğunu bilmeyenler için anlatacağım. 폴마는 한국에서 모든 대부분의 화장품이 다 폴마에서 만들어져요. Kolmar şirketi Kore'deki tüm kozmetik ürünlerin üretici firması. 아마 여기에서 그 한국 화장품 브랜드 아는 것들은 대부분 다 폴마에서 만든 거예요. Yani sizin bildiğiniz tüm Kore markalarının hepsi o Kolmar şirketinde yapılıyor. 중요한 건 이 폴마에서 만들어져가지고 브랜드만 애터미로 나가냐 무슨 다른 브랜드로 나가냐 그 차이인 거예요. Orada Kolmar şirketinde ürünler üretildikten sonra bu atom ürünü veya başka bir markanın ürünü diye burada ayrılıyor. 뭐 여러분도 아는 것처럼 사실 한국 화장품이 품질이 좋기로 유명하잖아요. Kore ürünleri de kalitesinden dolayı çok ünlü. 네, 아마 여기 계신 분들 중에서 애터미 제품을 한 번도 안 쓴 분들은 있어도 한 번만 쓰신 분은 없을 거예요. O yüzden şu an aranızda atom ürünü hiç kullanmamış kişiler var ama bir kez kullanmış hiç kimse yok. 아 써보면 정말 달라요. Çünkü kullandığınızda çok farklı olacak. 제가 애터미 사업을 열심히 해가지고 애터미 제품이 좋다고 하는 게 아니라 애터미 제품은 정말 객관적으로 품질이 좋아요. Yani atom işini yaptığım için atom ürünün güzel olduğunu söylemiyorum. Kalitesi güzel, yani kullandığım için güzel olduğunu söylüyorum. 물론 모든 제품이 할랄 인증에 돼 있고 허벌까지 돼 있는 거예요. Ve bütün ürünlerin helal sertifikası var ve hepsi vegan ve bitkisel. 사실 이 네트워크 마케팅 사업은 물건이 잘 팔려야 돼요. Eğer network işi yapıyorsanız ürünün çok iyi satması gerekiyor. 물건이 잘 팔려야지 사람들이 많이 이렇게 물건을 사가지고 내 그룹이 커지는 거잖아요. Çünkü ürün iyi satmalı ki çok fazla kişi bunu alsın ve sizin grubunuz büyüsün. 근데 조건은 바로 애터미 제품이 좋아야 된다는 거죠, 품질이. Bu da böyle olması, bunu sağlayan şey ise atom ürünlerin kalitesinin çok yüksek olması. 만약에 제품의 품질이 안 좋다면 사람들이 살까요? Eğer zaten kalitesiz bir ürün olsa insanlar bunu alır mı? 저는 사실 이 애터미를 공부하기 전에 다른 네트워크 마케팅 회사에 대해서 굉장히 오랜 시간 동안 공부를 했어요. Ben de Atomi'ye başlamadan önce diğer network şirketlerini uzun zaman boyunca araştırdım. 저는 가장 많이 비교를 한 게 아미였어요. Benim böyle en çok karşılaştırdığım şirket Envey'di. 뭐 아미는 아시겠지만 사실 글로벌 네트워크 마케팅 회사 넘버1이고 굉장히 오래됐어요. Envey'i bilmeyenler için çok uzun süre önce yani yapılmış bir şirket ve en yüksek yani bir numara
network şirketi. 약 60년 됐거든요. 60 yıl önce kurulmuş. 네. 제품을 써봤는데 품질이 좋더라고요. Kullandığımda yani ürünlerin güzel olduğunu gördüm. 네, 아메이 제품이 품질이 좋은데 너무 비싸요. Kalitesi çok güzel ama çok pahalı. 네, 근데 애터미는요 제품이 품질이 좋은데 가격이 이 정도면 저렴해요. Ama Atomi ona kıyasla ürünleri yine kaliteli ve fiyatı da ona göre çok daha ucuz. 그렇기 때문에 애터미 제품을 쓰신 분들은 다른 제품을 못 쓰시는 거예요. O yüzden Atomi ürünü kullanan kişiler diğer ürünleri kullanamıyorlar. Markaları diyelim. 아메이 얘기가 나와서 그러는데 이 글로벌 비즈니스 아까 얘기하다가 그 얘기까지 하려고 했었는데요. Daha önce global işleri anlatırken emeği söylemiştim. 애터미는 하나의 아이디로 전 세계 글로벌 애터미 오픈한 국가 사업이 다 된다고 그랬잖아요. Atomi'de tek ID ile Atomi'nin açık olduğu tüm ülkelerde iş yapabilirsiniz. 아메이가 오픈한 국가가 한 100개가 넘어요. Şu an Atomi'nin açık olduğu ülke %100'ü aşkın ülkede. 근데 60년 됐거든요. Çünkü 60 yıl önce açılmış. 근데 애터미는 이제 12년 됐고요. Ama Atomi açılalı 12 yıl oldu. 이제 오픈한 국가가 24개 국가고요. Yani şu an 24 ülkede açık. 앞으로도 오픈할 국가가 굉장히 많아요. Yani ileride de açılacağı çok fazla ülke var. 저는 그 생각을 한 거예요. 아메이가 이렇게 오래됐는데 이렇게 많은 국가를 오픈했는데도 글로벌 비즈니스가 안 되는데 Ben de bunu düşündüm. Emeği açılalı çok uzun süre olmuş ve çok fazla ülkede açık olmasına rağmen global iş olmuyor. 애터미는 아직도 오픈할 국가가 많은데 글로벌 비즈니스가 되니까 언젠가는 분명히 내 아래에 내가 외국인을 직접적으로 모르더라도 이 무한 단계에 의해서 분명히 내 그룹에 외국인들이 많이 들어오겠구나라는 생각이 들더라고요. Atomi'nin ona kıyasla açılmasından çok uzun bir süre geçmemesine rağmen birçok ülkede açık ve bu global iş sayesinde bir gün benim altıma da Atomi'nin açık olduğu ülkelerdeki kişiler girecek ve bu sonsuz sonsuz seviye dediğimiz şey sayesinde de hiç ben onları tanımasam bile onlar benim grubumda yer alabilecekler. 그래서 내가 또 요새 얘기 안 하는 게 요즘 제가 하도 설명을 많이 하다 보니까 중간에 하다 자꾸 까먹어요. Çok fazla anlattığım için unuttum diyorum. Azamol'u 네, 7번째는 뭐냐면요 아자몰이에요. Yedinci ise Azamol dediğimiz bir site. 네, 아자몰이 뭐냐면 사실 터키는 없어요. Azamol denen site şu an Türkiye'de yok. 그 터키 트렌드홀 있잖아요. Yani Türkiye'deki trend yok. 네, 트렌드홀에서 많은 물건들을 팔잖아요. Trendyol'da tüm yani bir sürü çeşit ürün satılıyor. 네, 근데 그 물건들을 사고 여러분들은 그냥 물건만 받죠. Siz orada alışveriş yapınca sadece ürün alıyorsunuz. 근데 애터미는요 이 트렌드홀 같은 사이트가 이제 아자몰이에요. Atomi'nin ise bu Trendyol gibi her şeyin içinde olduğu site Azamol denen site oluyor. 네, 근데 모든 제품을 다 파는데 거기에도 포인트가 있다는 거예요. 이런 포인트가. Yani bütün her şey satılıyor ve orada satılan şeylerin de puanları var. 근데 이 아자몰을 이용하면은 수당을 받는다는 거예요. 이렇게 포인트를 적립받아 가지고. Ve yine Azamol'u kullandığınızda da bu puanlar geldiği için yine komisyon alabiliyorsunuz. 트렌드홀 같이 모든 제품을 다 팔거든요. 그리고 심지어 맥도날드, 스타벅스 여러분 아는 모든 브랜드가 다 팔아요. Trendyol gibi hatta Trendyol'dan daha fazla markaların ürünlerini satıyor. Bu Starbucks, McDonald's gibi yiyecekler her şey var içinde. 이런 아메이나 다른 네트워크 마케팅에서 이런 걸 하는 걸 보셨나요? Hiç böyle emeği gibi bir şirket yani böyle diğer network şirketlerinde böyle bir şey gördünüz mü? 자동차 빼고 다 팔아요. Bu sadece olur. 자동차 알아봐요. Araba hariç her şeyi satıyor. 그러니까 사실은 애터미는 경쟁 자체가 다른 네트워크 마케팅 회사가 아니거든요. Bu yüzden Atomi'nin böyle rakip şirketlerin bir diğer network şirketleri değil. 애터미는 애초에 창립부터 목적 자체가 다른 네트워크 마케팅을 이겨가지고 전 세계 넘버원이 되자가 아니고요. Atomi kurulduğu günden beri diğer network şirketlerini geçerek dünyada bir numara network şirketi olalım değildi amacı. 애터미의 경쟁 회사는 어디냐면은 아마존이나 알리바바 같은 글로벌 컴퍼니예요. Atomi'nin kendi rakipleri Amazon veya Alibaba gibi normal dağıtım şirketleri. 그렇기 때문에 사실 애터미의 성장 속도가 굉장히 빠른 거고요. Buna hedef aldığı için de Atomi'nin başarı hızı çok fazla. 애터미는 지금 설립한 지 12년이 됐는데 글로벌 랭킹 10위예요. 글로벌 랭킹 10위. Başlayalı 12 yıl olmasına rağmen dünyanın en iyi network şirketleri arasında yer alıyor. 네, 이 아자몰이 물론 터키에는 없는데요. 터키에도 오픈을 할 거예요. Azamol şu an Türkiye'de yok ama tabii ki Türkiye'ye de açılacak. 네, 애터미 설립자이신 박강길 회장님이 전 세계 아자몰 오픈한다고 얘기를 하셨고요. Çünkü Atomi'nin kurucusu olan Park Hang-gi tüm dünyada Azamol'ün olacağını söyledi. 이게 들어오면요. 애터미 제품을 굳이 안 사더라도 내가 모든 사는 거에서 포인트를 얻기 때문에 정말 편하죠. Bunu duyduktan sonra bir insan Atomi ürünü kullanmasa bile diğer ürünleri kullandığı için bununla da iş yapabilirim dedim. 한국에서는 주유를 해도 포인트 받고요. Şu
기름나무. Araba 기름. Kore'de böyle petrol hani petrol aldığınızda da bunun puanı geliyor. 자동차 운전하려면 기름 필요하잖아요. Mesela herkes araba kullanırken petrol gerekiyor. 네. 그래서 뭐 그것도 그러니까 모든 거에서 사실 포인트가 있기 때문에 안 할 수가 없는 거죠. Her şeyin puanı olduğu için bu gerçekten olması şart bir iş aslında. 근데 터키는 언제 들어와요? 할 것도 없는 게 어차피 내 아래에 한국인 파트너가 예를 들어와서 분명히 무한 단계 글로벌 비즈니스에 의해서 한국인 파트너가 나중에 들어올 거예요. Mesela ne zaman Türkiye'de açılacak diye sorabilirsin. Burada önemli olan şey ise siz hani bu muhandaklık sonsuz gelişim sayesinde hiç tanımadığınız biri bir Koreli'yi getirebilir ve global iş sayesinde o üye olabilirsin altında. 그럼 한국인 파트너가 아장으로 이용해가지고 포인트를 받으면 그 포인트가 터키 분들한테도 다 적립이 된다는 거예요. O Koreli de kendi ülkesinde bunu kullandığını düşünür ve o puanların hepsi yine size gelecek. 아장어는 정말 대박이지 않나요? Azama çok ilginç değil mi diyor. 저는 사실 이 아장어 때문에 그리고 글로벌 비즈니스 덕분에 애터미를 더 쉽게 내가 정말 할 수 있겠구나라는 생각이 들더라고요. Ben hem global iş sayesinde hem de bu azama olduğu için atomi böyle daha basit bir şekilde kabullenebildim. 네. 그리고 이 애텀이라는 게 사실 제가 지금 이제 한지 한 2년 정도 됐거든요. Ben atomi denen bu işi yapalı 2 yıl kadar oluyor. 열심히 한 건 한 작년 1월부터 열심히 했던 것 같아요. Bu sıkı çalışmaya başlayalı geçen sene Ocak'tan beri. 제가 회사를 다닐 때는요, 한 달에 보통 2천에서 3천 정도 벌었던 것 같아요, 달러. Şirkette çalışırken 2-3 bin dolar kazanıyordum ayda. 터키는 이거보다 더 적잖아요. Türkiye'de bundan daha az. Bilmiyorum öyle bir şey. 한국에서는 이 정도 벌었는데 이것도 굉장히 많이 버는 거였어요. 제 나이 또래치고. Kore'de de bu hani bu fiyat ne? Bu ücreti hani benim yaşıma göre çok iyi kazanıyordum. 근데 한국에서 이 정도 버는 돈으로는 솔직히 말하면은 그렇게 막 풍족한 삶을 살 수 없었어요. Ama Kore'de de bu parayla böyle hani çok rahat bir şekilde yaşayamazsınız. 근데 지금 애터미를 결국에는 제가 2년 만에는 이제 해가지고 5천 달러 정도 이제 매달 벌거든요. Şu an atomiyi bir yıldır yaptım ve şu an ayda 5 bin lira kazanıyorum. 5 bin dolar kazanıyorum. 여러분 그거 아시죠? 부자들은 가난한 사람들보다 그렇게 많이 일을 안 한다는 걸. Siz de biliyorsunuz zenginlerin fakirler oranla hiçbir iş yapmadığını. 오히려 가난한 사람들이 일을 더 많이 하잖아요. Çok iş yapan kişiler sadece fakir insanlar. 부자들은 일 많이 안 하고 관리하잖아요, 그냥. Zenginler böyle iş yapmayıp sadece yönetiyor. 애터미도 관리하는 사업이에요. Atomi de bir yönetim işi. 뭐 이거를 뭐 판매를 하고 뭐 사람들한테 뭐 당장 나가가지고 뭐 물건 팔고 이렇게 아시는 분들도 있는데 그런 일이 아니에요. Yani Atomi böyle insanlara böyle kapı kapı gezip ürün sattığınız falan böyle tahmin edebilirsiniz ama böyle bir iş değil. 이거는 일단은 사람들을 어떤 사람을 트레이닝하고 교육하고 비전을 전달할 수 있는지 그런 거에 초점을 맞는 그런 비즈니스거든요. Kime bu işi anlatacağınız, kime eğitimi vereceğiniz ve kimi yöneteceğinizi bulmanız gereken bir iş. 그냥 제가 지금 이렇게 하는 것처럼 애터미의 비전을 제대로 다른 분들한테 전달하는 게 바로 이 사업이에요. Benim şu an yaptığım gibi Atomi'nin vizyonu diğer kişilere aktardığım bir iş. Aynı iş. 저도 많은 사람을 몰랐고요. Ben de çok fazla kişiyi tanımıyorum. 저도 제가 아까 그랬잖아요. 이 2명만 알면 된다고.처럼 저도 그렇게 많은 사람들을 알지 못한 한 상태로 이제 사업을 시작했던 사람이에요. Ben de çok fazla kişiyi tanımadığım durumdayken bu ikili sistem sayesinde iki kişiyi kullanarak bu işe başladım. 이렇게 하다 보니까 무한 단계에 의해서 정말 내 아래의 그룹이 커지더라고요. Bunu yaptıkça da bu sonsuz seviye sayesinde çok fazla kişi benim grubuma girdi. 저는 회사 다닐 때는 너무너무 힘들었던 게 돈은 그래도 어느 정도는 버는데 뭐 살 정도는 버는데 시간이 없더라고요. Burada hani şükretmem gereken diğer şey ise şirkette hani bir yere kadar para kazansam da zamanın hiç olmamasıydı. 뭐 여행을 가고 싶어도 어디를 놀러 가고 싶어도 시간의 여유가 없는 거예요. Bir yere gitmek istesem de, seyahate çıkmak istesem de hiçbir zaman özgürlüğüm yoktu. 근데 지금은 사실 이제 애터미를 하고 보니까 돈도 버는데 시간도 많아요. Ama Atomi'yi yaptıkça gördüm ki hem para kazanıyorum hem de çok fazla zamanım var. 그냥 내가 여행 가는 곳에서 이렇게 애터미 설명하면 그게 일이에요. Sadece seyahate gittiğim yerde böyle Atomi'yi anlatırsam bu da kazanç oluyor. 그래서 애터미 덕분에 사실 이렇게 터키도 지금 여행하고 있고요. O yüzden Atomi sayesinde de şu an Türkiye'de böyle seyahate gidebiliyorum. 트리키예 분들 통해가지고 독일도 파트너가 생겼고 또 영국에도 생겼고 스위스에도 생겼고 유럽 전역에 생겼어요.
Şu an Türkiye'deki partnerlerim sayesinde de Almanya'da, İngiltere'de de diğer Avrupa ülkelerinde de yavaş yavaş partnerlerim ortaya çıkıyor. 이렇게 가가지고 후원하고 하는데 여행도 하면서 놀고 돈도 벌고 하니까 얼마나 좋아요. Böyle gidip onlara böyle hem destekleyip hem de onlara bir şey anlatıp hem de para kazandıkça hem de seyahat yaptıkça çok güzel oluyor. 근데 사실 처음에는 애터미 사업 시작했을 때 힘들었어요. Ama Atomi ilk başladığımda tabii ki ben de zorlandım. 솔직히 이 사업이 쉬운 사업은 아니에요. Ama açıkça söylemek gerekirse kolay bir iş değil. 심지어 저는 뭐 이런 영업이나 이런 걸 한 번도 안 해봤던 사람들이라서 너무 굉장히 어려웠어요. Hiçbir ticaret yapmamış biri olduğum için çok fazla zorlandım. 저는 사실 사람들이랑 만나서 이야기하는 거를 별로 그렇게 좋아하지 않거든요. Böyle insanlarla buluşup sürekli bir şey konuşturmayı da hani seven biri değilim. 그냥 컴퓨터 만지고 이렇게 집에서 이렇게 하는 거 좋아하는 사람이었거든요. Sadece sessizce evde böyle bilgisayarla oturup çalışmayı seviyorum. 근데 사실 네트워크 마케팅을 하기 위해서 태어난 사람은 없잖아요. Ama kimse network işini yapmak için doğmadı. 저도 이 사업을 그냥 돈을 벌고 시작을 했던 거고 Ben de bu işe para kazanmak için başladım. 저도 사실 이 사업을 하기 전에는 정말 큰 그 결심이 필요했어요. 왜냐면은 저도 결혼을 했기 때문에 돈을 벌어야 됐기 때문에 그런 결심이 굉장히 있었어요. O yüzden bu işe başlamadan önce de benim için hani karar vermek çok zordu çünkü yeni evlenmiştim ve para kazanmam gerekiyordu. O yüzden büyük bir karardı. 근데 처음에는 그냥 막 제 마음대로 막 했거든요, 이 사업을. O yüzden ilk başta hani benim keyfimin istediği için bunu yaptım. 근데 이 사업에는 이 애터미라는 거는 사실 성공하는 데 시스템이 있더라고요. Ama bu Atom denen bu şirketin başarmamız için bir sistemi var. 그게 뭐냐면 애터미 회사에서 시스템을 제공하는 건데 원데이 세미나 그리고 석세스 세미나예요. İlk olarak şirketin sizin için düzenlediği sistemler olan One Day seminerler ve Success Akademiler. 이게 뭐냐면은 회사에서 공짜로 이렇게 호텔이나 이런 걸 다 빌려가지고 애터미에 대해서 알려주는 시간을 사업자분들한테 무료로 있는 거예요. Bunlar ne diye sorarsanız şirket tarafından oteller kiralanarak size bu işi öğretmek için düzenlenen eğitimler. 이게 튀르키예만 있는 게 아니라 인도도 있고요. 전 세계 다 있어요. Bu sadece Türkiye'de olan bir sistem değil, hani her taraf Hindistan'da, şu an her yerde var yani. 그냥 편해요. 그냥 내 파트너, 내 소비자를 이 자리에 그냥 데려가시면 돼요. 이 시스템. Ücretsiz olduğu için sizin partnerlerinizi, tüketicilerinizi hep birlikte oraya götürmeniz yeterli. 다른 네트워크 마케팅 회사는요 이런 거를 회사에서 제공을 안 해가지고 저 같은 그룹의 헤드가 돈을 써가지고 호텔을 빌려서 그런 세미나를 열어요. Diğer network şirketlerinde bu sistem olmadığı için mesela Cum gibi ekibin en başındaki kişi kendi parasını yatırarak bir otel vesaire kiralayıp herkesi ikna etmeye çalışıp o geziye götürmeye çalışıyor eğitimlere. 근데 애터미는 회사에서 다 제공을 하기 때문에 그냥 파트너를 데려가기만 하면 돼요. Ama burada tüm masrafları Atom'un şirket karşıladığı için sizin sadece partnerinizi alıp gitmeniz yeter. 근데 중요한 거는 뭐 이렇게 너무 따분하고 그런 게 아니라 재밌어요. 생각보다 또 공연도 많이 하고 그래가지고. O zaman da bunu hani bir sıkıcı bir eğitim olarak düşünmeyin. Çok eğlenceli ve böyle çok fazla hani gösteriler oluyor. 그래서 시간 내 가지고 나중에 한번 안 가보신 분들은 꼭 가보시길 추천할게요. O yüzden zamanınızı ayırıp hiç gitmeyen kişilerin bir kez gitmesini tavsiye ederim. 네, 애터미에는 그런 회사에서 제공하는 시스템이 있고 저희 같이 이렇게 팀에서 제공하는 시스템이 또 따로 있어요. Atomi'de hem böyle şirketin düzenlediği sistemler hem de bizim gibi grupların kendi içerisinde düzenlediği sistemler var. 네, 이런 시스템을 제대로 참석만 하면은 애터미에서는 성공해요. Böyle sistemlere düzenli olarak katıldığınızda Atomi'de başarılı olursunuz. 근데 애터미에서 도대체 나는 뭐 언제쯤 성공해요라는 분들이 있는데요. Yani Atomi'de ben de ne zaman işte başarılı olacağım diyen kişiler de var. 그거는 그 속도가 다 다른 것 같아요. Bu da yani kişiden kişiye bu hızın farklı olması. 보통 보면은 이제 짧으면 2년 만에 성공하시는 분들도 있고 이제 한 4년, 5년 걸리는 분들도 있는 것 같아요. Sıkı çalışan bir kişinin 2 yılda başarılı olduğu da var. Böyle hani gevşek davranıp rahat çalışanların da 5-6 yılda başarılı olduğu. 저는 딱 2년 걸렸거든요. Benim için 2 yıl sürdü. 저는 굉장히 빠른 편인데요. Ben çok hızlı başarılı oluyorum. 근데 이제 이 애터미라는 그 시스템은 어떻게 보면 파트너가 꼭 성공을 해야지 내가 올라가는 그런 구조예요. Atomi denen bu sistemde partneriniz başarılı olsun ki siz başarılı olun diye bir oluşum var. 그래서 이런 시스템에 잘 참석하는 스폰서 말을 잘 듣고 애터미에 대해서 공부하시고 일을 하시다 보면은 결국에는 애터미에서는 무조건 다 성공을 하시는 거예요. Bu sizin için sistemde olan sponsorunuzu takip ederek ve bu işi sıkı bir şekilde çalışarak gayet rahat başarılı olabilirsiniz. 오늘 오셔가지고 애터미에 대해서 새롭게 알아보시는 분들도
사실 많잖아요 여기. Burada da ilk defa gelerek atomi hakkında bir şeyler öğrenen kişiler var. 저는 애터미에 대해서 진짜 진지하게 내가 한번 제대로 시간을 내 가지고 제가 설명하는 거 말고도 유튜브나 뭐 굉장히 많은 자료들이 많으니까 공부를 한번 해보셨으면 좋겠어요. O yüzden bugünden sonra bir gün zamanınız olduğunda sadece benimkin değil, YouTube'da olan diğer kişilerin de anlattığı şeyleri, atomin ne olduğunu bir kez dinlemenizi tavsiye ederim. 애터미가 뭐 정보가 굉장히 많아요. Atomide çok fazla bilgi var. 그러니까 내가 공부해보고 마음에 안 들면 안 하시면 돼요. O yüzden böyle çalışıp baktığınızda hoşunuza gitmiyorsa yapmamalısınız. 그리고 제일 중요한 게 있는데요. Ama, 제일 중요한 게 하나 있는데요. ama en önemli olan bir şey var. 애터미 제품을 안 써보신 분들은 한번 써보세요. Atom ürünü kullanmamış kişiler bir kez kullanın. 써봤는데 마음에 안 드시면 안 하시면 돼요. Kullandığınız hoşunuza gitmiyorsa bu işi yapmasanız da olur. 내가 만약에 이 제품이 안 좋은데도 돈을 벌 목적으로 다른 사람들한테 추천하는 건 거짓말이거든요. Çünkü ürün hoşunuza gitmediği halde sırf para kazanmak için başkalarına tavsiye ederseniz bu yalan olur. 내가 안 좋아하는데 이걸 좋다고 계속 사라고 이렇게 나랑 같이 사업하자고 하는 거는 오래 못 가요. Ben kullanmadığım halde sırf iş yapmak için al kullan vesaire dediğimde bu zaten bu süreç uzun sürmüyor. 결국에는 내가 이 제품을 좋아하고 마음에 들어야지 이 사업을 오래 할 수 있는. O yüzden bu işi sevip hani hoşunuza gitmesi gerekiyor ki bu işi uzun süre yapabilirsiniz. 그렇죠 여러분. Sizin için öyle. 아마 애터미 제품은 뭐 제가 아까 말씀드렸던 것처럼 한 번 쓴 사람은 안 써본 사람은 있어도 한 번만 쓴 사람은 없다가 맞거든요. Biraz önce de söylediğim gibi atom ürünü hani hiç kullanmamış kişiler var ama bir kez kullanmamış kişiler yok. 네, 그래서 이 애터미 사업을 한번 제대로 알아보셨으면 좋겠고요. O yüzden atomi işinde böyle bir gün yani böyle etraflıca araştırmanızı tavsiye ederim. 이 애터미 사업이 나 혼자만 부자가 되는 사업이 아니고요. Çünkü atom işi sadece benim tek başıma zengin olduğum bir iş değil. 나랑 같이 하는 친구, 가족 전체가 다 bu자가 될 수 있는 사업이에요. Ben hep birlikte olan ailemin arkadaşlarımın hep beraber başardığı bir iş. 정말 이 비즈니스 하나로 저희 가족은 부자가 됐고요. Bu yüzden sadece tek işte benim bütün ailem zengin oldu. 지금도 저희 가족 중에서는 안 하는 사람이 아무도 없어요. O yüzden şu an ailemizde atom işini yapmayan kişi yok. 다 그냥 애터미만 하는 거예요. Onların hepsi sadece atom işini yaşıyor. 왜냐면은 돈이 되니까 하는 거예요. Çünkü para geldiği için yapıyorlar. 사실 터키에는 지금 애터미가 오픈한 지 약 1년 3개월 정도 된 것 같은데요. Yani şu an atomi Türkiye'de açılalı hani bir yıl 4 ay 5 ay kadar oluyor. 아시는 분들이 많이 없어요. Bu da çok fazla kişinin bilmediği anlamına gelir. 아마 주변에 애터미에 대해서 아는 분들이 많이 없을 거예요. Bu da sizin çevrenizde zaten atomiyi tanıyan, bilen kişiler çok yoktur. 제가 보니까 이제 다들 뭐 네트워크 마케팅 뭐 아시냐고 하면 뭐 파마시나 아원이나 막 그런 거 아신다고 하더라고요. Böyle network işi yapan kişilere ne yaptığını sorduğumda hep böyle Avon Farması'nı cevaplıyorlar. 애터미가 지금 주변에 많이 그 사람들이 모를 때 시작을 하셔야지 더 좋은 거겠죠? Şu an çevrenizde çok fazla kişi atomiyi bilmiyorken başlamanız sizin için de çok iyi olacaktır. 내가 어떻게 보면은 지금 시작을 해가지고 내 친구들한테 얘기를 해서 그 사람들을 내 팀으로 데리고 올 수 있는 거지 나중에 시작을 하면은 결국에는 내 주변에 내가 데리고 올 수 있는 팀도 없는 거예요. O yüzden şu an başlayıp çevrenizdeki insanlara atomiyi anlatırsanız onlar sizin gruplarınıza yer alabilirler ama söylemezseniz ilerleyen zamanlarda başka kişilerin grupları içerisinde olacaklar. 한국에는 애터미 제품이 약 500개 있는데요. Şu an Kore'de atomi ürünü 500 çeşit. 터키에는 한 70개 정도 있는 것 같아요. 60개에서. Şu an Türkiye'de ise 60-70 civarında bir çeşit var. 계속해서 매달 출시가 되고는 있는데요. Ama şu an her ay böyle 3-4 yeni ürün Türkiye'ye geliyor. 근데 아직까지는 사실 터키에는 제품이 많이 없어요. Ama şu an yine ona oranla da Türkiye'de çok fazla ürün yok. 근데 이제 사람들이 왜 이렇게 늦게 출시해요? 라면서 저한테 이제 터키도 빨리 제품을 빨리 출시했으면 좋겠다 이런 얘기를 해달라고 본사에다가 말을 하시는데 Yani bu yüzden kişi hani böyle bizde partnerlerimiz hep bize sürekli olarak niye bu kadar az ürün var ya hepsi bir anda Türkiye'ye girsin gibi şeyler söyleyip benim genel merkeze aktarmamı istiyorlar. 저는 되게 좋은 기회라고 생각을 하거든요. Ama ben bunu çok iyi bir fırsat olarak düşünüyorum. 왜냐면은 제품이 많이 출시되면은 내 주변에 애터미 제품을 쓰는 사람들이 정말 많을 거예요. Çünkü atom ürünü çok fazla Türkiye'ye girdiğinde çok fazla kişi yani çevrenizdeki çok fazla kişi atomiyi öğrenecek. 그럼 그 사람들이 애터미를 다 할 거고 그러면은 내가 데리고 올 수 있는 사람도 많이 없어진다는 거겠죠? Bu da çok fazla kişinin atomiyi yapacağını ve sizin de artık grubunuza yani davet edebileceğiniz kimse kalmayacağını. 그래서 지금이 정말 하기 좋은 시기고요. O yüzden şu an yapmanız için gerçekten çok iyi bir dönem. 그리고 지금 애터미가 UK를 통해 가지고 유럽 전역에 그 애터미를 제품을 주문할 수 있고 이제 사업을 할 수 있어요. Ve şu an İngiltere sayesinde tüm Avrupa ülkelerine ürünleri sipariş edebilir ve orada da bu işi yapabilirsiniz. 정식으로 이제 한 다다음 달쯤에는 이제 독일도 오픈을 할 거고요. Aralık gibi de
Almanya'da şubesi açılacak. 네. 그러면은 결국에는 그분들도 계속해서 가입을 하면은 여러분 아래에 그룹이 굉장히 커진다는 거죠. O da o kişileri de sürekli olarak bu işi üye yaptıklarında da sizin işinizin büyüyeceği anlamlarıdır. 트르키예 분들 유럽에 굉장히 많이 살고 있잖아요. Çünkü Türkler çok fazla, yani Avrupa'da yaşayan çok fazla Türk var. 저는 트르키예에서 애터미에서 돈을 버시는 분들이 정말 많이 나올 거라고 생각을 해요. O yüzden Türkiye'de bu akım sayesinde çok fazla para kazanan kişilerin çıkacağını düşünüyorum. 저희 아버지가 여기까지 오는데 걸린 시간이 약 9년 걸린 것 같아요. Benim babamın bu seviyeye gelmesi 9 yıl sürdü. 근데 그거 아세요? Ama bunu 그 biliyor musunuz? 최근에 뭐 러시아나 뭐 다른 데서 오픈한 그런 국가의 이제 애터미 사업자들이 이 정도 레벨까지 가는데 뭐 짧은 분은 뭐 3년 그리고 5년 만에 이렇게 가시는 분들이 정말 많더라고요. Ama son dönemlerde açılan böyle Rusya'da gibi son dönemlerde açılan atom ülkelerinde bu seviyeye gelmek 2-3 yıl sürüyor. 이거는 진짜로 굉장히 그 좋은 기회라고 저는 얘기를 할 수 있어요. O yüzden bunu sizler için çok iyi bir fırsat olarak söyleyebilirim. 이제 막 오픈을 했기 때문에 여러분이 쟁차에서 오는 기회예요. Çünkü çok yakın bir zamanda açıldığı için bu sizin kullanabileceğiniz çok iyi bir fırsat. 정말 제가 아까 말했던 것처럼 나 혼자만 부자가 될 수 있는 게 아니라 내 가족 전체가 다 부자가 될 수 있는 좋은 기회니까요. O yüzden bu sadece sizin tek başınıza zengin olabileceğiniz değil, ailenizle, tanıdıklarınızla hep beraber başarılı olabileceğiniz bir iş. 오늘 제대로 알아보시고 애터미에 대해서 정말 많이 알아가셨으면 좋겠어요. O yüzden atomu iyi bir şekilde araştırıp çok fazla şey öğrenirseniz mutlu olurum.